Kula sampean salat iki judune jamaah. Kenapa? Halo. Sebentar. Aku merasakan sesuatu. Ada yang dari tadi bukannya dengerin kata-kata aku, tapi malah terpesona memandang aku. Ada. Pokoknya dianya tuh pakai kerudung warna putih. Aku kalau lagi dipandang sama dia suka salah tingkah. Udah dong, jangan gitu-gitu amat. Rungokno. Hoi. Kula sampeyan niku nek salat judune jamaah. Lek gak melu nyangoni aja cerewet. Lek gak jamaah merawasno. Mbok keterima mbok enggak? Mbok keterima mbok enggak? Kenapa sih? Ya ngaku ya sekarang. Wong sakmene akeh iki lho. Saya berani memastikan nek salat 95% ngelamun. Nggih napa nggih? Padha. Emang iya kok. Walaupun lek ngelafatno niat wis di fase-faseno, cek khusuk karepe. Usolli. Nawaitu usolli. Usolli fardul maghribi salat rakaat mustaqbilal qiblat. Lah muni kofi nganti indil-indile merotoli. Mustaqbil. Saking pengene khusuk. Takbiratul ikhrami nganti melungker-melungker. Allahu akbar. Coba engko lek wis tutuk donga iftitah kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asyira. Udan terus. Allahu akbar banjir temen diatur. Allah liman hamidah jeruk gak payu lah ngene aturan. Kowe ndak karo-karuan lah pikirane. Lah salat koyo ngono ku ketrima ta? Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah itu maha baik. Allah enggak mau menerima kecuali yang baik-baik. Nah kalau model kayak gitu apa ya keterima? Loh Allah pilih-pilih. Halo. Allah itu pinter, maha pinter. Mesti pilih-pilih. Mau sampean sing enggak pinter ae pilih-pilih kok. Nggih napa nggih? Sampean kan enggak pinter, nggih napa nggih? Alhamdulillah ngaku goblok. Loh. Iku ae pilih-pilih kok, milih sing apik kok. Tuku klambi milih sing, tuku jilbab milih sing, tuku buah milih sing. Bapak-bapak, ibu-ibu, golek mantu ya milih sing, golek besan ya milih sing, golek kiai penceramah ya milih sing. Cuma ya larang. Apik kok. Pengen murah ya golek sing elek-elek. Mau sampean sing gak bejaji ae pilih-pilih kok. Apa maneh Allah pilih-pilih. Lek gak apik temenanan gak diterima ambek Gusti Allah. Lah nek salat model kaya mang. Apa maneh antek copet pisan wis. Entul-entul jadi duli-gulik entut-entut. Kok tangi yang ngono meneh. Entul-entul jadi duli-gulik entut-entut. Salat tok syukur entul-entul jadi duli-gulik entut-entut. Cerai kali yo entul-entul jadi duli-gulik entut-entut. Salame yo gobek-gobek ngono tok. Ngono ku diterima ta. Lah makane dikongkon jamaah. Lek jamaah akeh ketrimoe. Imam mazhab papat. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Iku sing nganggep sholat jamaah sunnah muakkad itu cuma Imam Syafi'i tok. Sing telu wajib kanggo wong lanang terutama. Nek jamaah akeh ketrimoe. Soale sampeyan gak khusyuk, imame khusyuk. Ketulis khusyuk kabeh. Sampeyan gak khusyuk, imam gak khusyuk. Ana makmum siji sing khusyuk. Ketulis khusyuk kabeh. Sampeyan gak khusyuk, imam gak khusyuk, makmum situ gak ono sing khusyuk. Anjene wong kali wining. Kon khusyuk ya apa? Tapi lek membentuk soft barisane lurus rapet. Lho iki ditulis khusyuk kabeh. Sehingga kalau mau sholat berjamaah dianjurkan membentuk soft yang lurus dan rapet. Imam disunahkan untuk kasih komando. Sawu sufufakum fa inna tasfiyatas soffi min tamamis shalah. Setelah iqamah lho, nek wis berarti iqamahi. Karena sing wis tahu haji, tahu umroh lek nang Masjidil Haram, Masjid Nabawi yang ngono. Mari iqamah. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah
أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله. Iki sing wis taune Mekah ning Madinah mesti langsung ser no. Biasanya setelah itu imam kasih komando, istamu sufufakum wasuddul khalal. Lek ten gene mriki, samu sufufakum fa inna tasfiyatas saffi min tamamis shalah. Itu disuruh meluruskan barisan, merapatkan barisan. Dan tidak harus bahasa Arab. Nek jamaah gak paham bahasa Arab ya cara Jawa gak apa-apa. Para jamaah nyun kanthi sanget barisanipun lurus rapet. Barisan ngajeng menawi tesih longgar kosong tolong dipun isi rumiyin. Ngono gak kudu bahasa Arab. Jamaah gak ngerti, gak paham imame menggowaya. Sufufakum. Fa inna tasfiyatas suffi min tamamis shalah. Lha makmume tolak-tolak ngomong apa imam. Mangkane ana ya kiai rondok sepuh nang desa, karepe pengen gaya, pengen dianggap gaul karepe. Nah, kate berangkat ngimami sholat jamaah nduk masjid, ketemu cewek. Ceweknya ditakoni, "Tekon ndi, Nduk?" "Geng salon kecantikan, Mbah." "Lho ngopo ning salon kecantikan lha apa?" "Kula mantun rebonding." Nah iki wong tuwa iki kan gak ngerti rebonding. Rebonding ku apa? Ya niki lho Mbah ngencengne rambut, ngencengne nglurusne rambut. Oh jenenge rebonding. Nggih Mbah bahasa gaul. Ngencengne rambut iki rebonding. Lah kok dienggo bahan karo Mbah iki, Mang? Dadi kate ngimami salat jamaah, jamaah sekalian, softnya direbonding. Ya Allah, ya Allah. Lah terus iya. Lah ukurannya lurus kenceng. Rapet niku pundak ketemu pundak. Nah, utawa nek wonge dukur ndek ya lengen ketemu lengen. Dadi awak sing dienggo ukuran. Saiki ana model sikil sing dirapetno. Dadi wonge arang-arang tapi sikile begagah. Salat yang karo ngene kok. Dadi modele kaya wong wedok nguyuh sampai ngadeg ngono. Mekekeh. Biasane lek sendakep tangane didekek ndukur dodong. Nah, terus nganggo celana sak ngisore dengkul ngene. Iki posisine ditontok-tok iki wis gak pantes. Nggih napa nggih? Padahal salat Kanjeng Nabi karo sahabat kok kon sing gagah. Ya suffuna fis shalah kasufufihim fil qital. Membentuk soft barisan dalam sholat berjamaah itu seperti soft barisan di medan perang. Cek ketok gagah, ya kok malah sikile mekekeh. Kapan tes belas? Ui, paham gak? Nah, itu enaknya jamaah, akeh keterima ya. Apa mana dadi makmum, enak makmum, gak mikir blas. Mikir apa makmum? Terus kari manut imam. Imam ngadeg, melu ngadeg. Imam ngangkat tangan dewe. Kayak imamnya Allahu Akbar, makmum kali Allahu Akbar. Enggak imamnya dolin ya, amin. Ndak mikir. Makmumnya merkungkung, melu merkungkung. Makmum nyengongok, melu nyengongok. Makmum delosor, melu delosor. Oke, makmum apa imam ya keliru. Imam rukuk, melu rukuk. Imam i'tidal, melu i'tidal. Imam sujud, melu sujud. Pokoknya imam ngentut, aja melu ngentut. Tangi meneh, dolin, amin. Gak mikir wayah rukuk iso. Masjid iki dipasang AC saiki. Enak, gak sumuk ini. Allahu Akbar. Salat model ngono iku lek gelem jamaah. Nang buku catatan amal tulisannya ya apa? Nama Jumadi. Alamat Kerajaan Kaliwening. Amal salat berjamaah. Keterangan khusyuk. Dalam kurung nunut. Lah ngono. Iya. Lah ngono kok gak gelem jamaah.
Makanya nggih, makanya iki mau nyinggung masalah pendidikan anak. Terutama subuh. Saman kate gak jamaah iku alasane opo sih? Dhuhur gak jamaah misalnya lapo dhuhur gak jamaah? Sik kerja, sik nang kantor, sik nang sawah, sik nang Tegal, sik nang pasar. Ya wis. Umpama alasanmu iku. Terus lek asar, lapo kok gak jamaah? Durung tutuk omah kok, sik perjalanan, kena macet, kodanan ngiyup. Ya wis, lek iku alasanmu. Terus lek maghrib kok gak jamaah, alasanmu apa? Sik kewareken, sik tas mari mangan. Ya gak enak salat jamaah warak-warak engko lagi takbiratul ihram Allahu Akbar. Tak gawe sujud iso mutah barang ngono. Ya wis, lek iku alasanmu. Terus isya kok gak jamaah, alasanmu apa? Iki akeh chattingan gorong tak buka. WA, Instagram iki tak buka. Misale ngono ya. Ya wis, lah nek subuh kok gak jamaah, alasanmu apa? Lho, ngantuk turu iku gak kenek digawe alasan. Iku ana undang-undang as-sholatu khairum minan naum, kok alasan ae anjane sampean iki wong alasan. Anak-anaknya diajari seperti itu. Maka saya pernah pesen Bapak Ibu, kalau pengen dapat menantu yang bener Bu, sampean duwe anak perawan, Bu. Milih mantu ku lek pengen bener, geleko sing aktif sholat subuh berjamaah nduk masjid. Demi Allah gak kira keliru, mesti barokah. Gelek arek sing aktif istiqomah sholat subuh berjamaah nduk masjid. Aktif lho ya. Iki nek sing sholat subuh jamaah nduk masjid, meneh iki nang masjid kabeh iki kepengin kepilih. Aktif rutin sholat subuh jamaah nduk masjid. Yo angel, insyaallah lek nang kali weneng kene nang kerajaan kene gak angel. Mesti ana. Cuma areke umure wis 70 tahun. Mangkel aku. Ajari dong. Halo. Ya, makanya anak perlu dididik. Ojo mek cuma mau sandangi rapet, pakani warek. Turok nonggon anget, targete sehat, giat, semangat, kuat, diangkat berat. Ojo. Kayak lagu mau. Burung hantu gak seneng blas aku. Coba lagunya diganti sing apik. Matahari terbenam, maghrib mulai datang, terdengar orang azan, suaranya lantang. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Hayya 'alas shalah, mari kita sholat. No. Yakin luwih apik timbangane uhu. Nah sehingga saya ulang, anak uang juga podo karo anak kewan. Ayo lagi dijawab. Anak wedhus arane apa? Ya Allah. Sampeyan iki takoni basa Jawa kok gak ngerti. Sampeyan iki Jawa ta gibas ya? Anak wedhus arane apa? Cempe. Ya wis, cempe cilik, pokoknya dikai mangan warek, sing penting dipakani warek iso lemu iso gede. Nah, engko lek wis dewasa cempe tadi dijamin bisa jadi wedhus yang baik menurut pri kewedusan. Modalnya ya berat badanku ditimbang selalu itu. Anak kebo arane apa? Gudel. Yang penting dipakani warek, lemu gede. Engko nek wis dewasa, gudel mau dijamin bisa jadi kebo yang baik menurut pri kekeboan. Anak sapi arane apa? Pedet, cilik. Pokoknya dipakani warek iso lemu gede. Nanti dewasa dijamin bisa jadi sapi yang baik menurut pri kesapian. Tapi anak manusia nggak bisa begitu. Anak manusia namanya bayi. Kalau hanya dikai mangan warek, anjene iso lemu, yo iso gede. Tapi nanti dewasanya belum tentu bisa jadi manusia yang baik menurut pri kemanusiaan. Betul? Anak pitik arane kutuk, cilik, wedok. Suarane yo kiek. Dipakani warek lemu gede dadi perawan jenenge Doro. Terus diperkosa karo jago. Sing merkosa jago 5. Mari merkosa gak tanggung jawab, minggat kabeh. Ngono iku dalam dunia perpitian dadi masalah napa mboten? Kasus napa mboten? Urusan hukum napa mboten? Sok dilaporne polisi mboten? Ndak ada masalah dalam dunia perpitian. Wayah ngendok yo tetep ikhlas,
wayah angkrem ya tetep khusyuk walaupun hasil perkosaannya jago limo. Ndoke rolas netes bareng gak stres. Nyantai mboke. Ya diingoni ya dimong sampai gede. Begitu anak wis gede-gede, anake sing lanang dipendeli iso dadi jago kok, sing wedok diteladungi iso dadi babon tanpa ngrepoti mbae. Makane gak ono mbah petik momong putu. Ayo saiki lek Mbah Kaliwining momong putu, wonten apa mboten? Ayo berarti hebat ndi wong Kaliwining karo pitik? Saiki lek anak wong jenenge bayi, cilik wedok. Suarane ya hoe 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 kayak mangan warek lemu gede dadi perawan. Terus diperkosa karo arek iko. Wis pokoke arek iko lah. Dadi masalah napa mboten? Kasus napa mboten? Itu bedanya. Maka solusinya ya apa solusinya? Nah, saya lanjut setelah ini saya disurati sama panitia. Salam dari Gus Ubed, staf khusus Menteri Agama. Oke, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah untuk menghindari corona. Jaga kebersihan, cuci tangan dengan sabun, rajin mandi. Nek wong Islam wis ket biyen. Jadi kalau bicara soal kebersihan sekarang ini udah lambat. Islam mulai dulu mengajarkan tentang itu. Cuci tangan, apaan orang Islam mulai dulu mau wudhu disunahkan cuci tangan. Lah kalau sehari semalam sholat fardu 5 kali berarti otomatis cuci tangannya udah 5 kali. Itu sholat fardu saja, belum lagi kalau mau sholat sunnah. Islam sudah mulai dulu mentradisikan hidup sehat, hidup bersih, hidup suci. Mulai dulu, bahkan di kitab fikih apapun, bab pertama mesti bab toharoh, bab kebersihan, bab kesucian. Makanya kalau mau bergaya hidup Islami, insya Allah aman dari semua penyakit, aman dari semua kuman, aman dari semua virus. Jenengan nggak usah panik, nggak usah gupo, waspada iya, hati-hati iya, itu perintah. Nggak oleh kok terus malah nantang, malah berusaha apa yang ngarani nantang perkara. Nggak oleh, podo karo bunuh diri, podo karo kendat. Tetap hati-hati, tetap waspada, tapi nggak perlu takut, nggak perlu panik cemas, seakan-akan gara-gara ono corona iki kaya langit wis nublek, kaya donya iki kiamat. Loh, bahkan mohon maaf banget. Saking seriusnya terfokus pada corona sampai lali jumlah kematian gara-gara demam berdarah itu lebih tinggi sekarang daripada jumlah kematian gara-gara corona. Oh, meneng toh diomongin ngene. Nah, wong Islam duwe Gusti Allah. Ikhtiar iya, jaga kebersihan wajib. Membiasakan hidup sehat harus. Berdoa kepada Allah mohon keselamatan wajib. Taman kata maca sholawat tibbil qulub anjurane para kiai. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Tambah sholawat syifa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sholawat dawa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi bi'adadi kulli da'in wa dawa'in wa barik wa sallim alaihi wa alaihim katsira. Terus ndonga gak iso cara Arab yo cara Jawa. Kok melongo yo? Ya wes pokoknya ngono. Tetap diantisipasi, tetap waspada, tapi nggak boleh terlalu cemas, nggak boleh terlalu takut. Ini dianggap sesuatu yang ya iya memang iya bahaya iya. Siapa sih yang pengen sakit? Halo? Ngaten nggih? Ngaten nggih? Tetap jaga kebersihan wajib, budayakan hidup sehat harus. Berdoa juga wajib. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kuasa, yang Maha Penyayang segera menghilangkan dan melenyapkan semua virus-virus penyebab penyakit dari Indonesia. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kita yang ikhlas ngaji di sini, keluarga-keluarga kita mudah-mudahan juga dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sekarang tak lanjut. Bekali anak-anak dengan ilmu.
Yang membedakan manusia dengan binatang itu diantaranya ilmu. Kalau binatang hidupnya nggak perlu ilmu, hidup binatang itu otomatis. Nah, kalau manusia harus punya ilmu. Ilmu itu apa? Ilmu adalah senjata, alat untuk menghadapi semua permasalahan hidup. Maka logikanya begini, adik-adik santri yang cantik-cantik. Sama-sama. Emang cantik kok. Ya Allah. Logikanya begini sayang. Tidak ada yang sulit dalam hidup ini. Yang ada adalah ketiadaan ilmu. Saya ulang ya, tolong perhatiin. Nanti bisa dibikin status. Ya status itu ya sing apik-apik ngono iku. Tidak ada yang sulit dalam hidup ini. Yang ada adalah ketiadaan ilmu. Kalau ada ilmunya, semuanya gampang, semuanya enak, semuanya nyaman. Kenapa hidupmu susah? Karena dirimu nggak punya ilmunya. Kenapa hidupmu sulit? Karena dirimu nggak punya ilmunya. Lapo uripmu kok repot kangelan? Soalnya sampean nggak duwe ilmune. Lek duwe ilmune, kabeh gampang. Nah, ilmu apa yang harus dibekalkan kepada anak-anak? 3 saja, ini saya sampaikan seluruh Indonesia. Saking pentingnya menurut saya. 3 ilmu yang paling penting untuk anak-anak kita. Saya terinspirasi dari dulu banyak tulisan di tembok-tembok sekolah atau di plakat-plakat itu. Visinya takwa, cerdas, terampil. Maka yang dibutuhkan 3 ilmu. 1, ilmu dini atau ilmu agami. 2, ilmu profesi. 3, ilmu kreasi. Ya ini saya menggabungkan biar sama-sama I ya. Ilmu agami, ilmu profesi, ilmu kreasi. Ilmu agami membentuk anak-anak menjadi takwa. Ilmu profesi membentuk anak-anak menjadi cerdas. Ilmu kreasi membentuk anak-anak menjadi terampil. Ilmu agami didapat melalui ngaji. Ojo sampai anak gak ngaji. Mulai TPQ, madrasah diniyah terus sampai pondok pesantren. Terus sampai pondok pesantren. Ilmu profesi didapat melalui sekolah formal, pos PAUD, playgroup, TK sampai perguruan tinggi. Ilmu kreasi melalui realitas kehidupan. Udah ini ringkes-ringkes saja. Ilmu agami menata hati, ilmu profesi mencerdaskan otak, ilmu kreasi memproduktifkan otot. Jadi akhirnya nanti kolbiyah, akliyah, jasadiyah, sensitif, kreatif, produktif. Gak ngerti sing tua, pokoknya rungokno ae. Kognitif, afektif, psikomotorik. Ilmu agami mengolah rasa, ilmu profesi mengolah rasio, ilmu kreasi mengolah raga. Jadi pandai berolah rasa, berolah rasio, berolah raga. Dengan ilmu agami akan menjadi ahli zikir. Dengan ilmu profesi akan menjadi ahli fikir. Dengan ilmu kreasi akan menjadi ahli ikhtiar. Atine tertib, uteke lantip, tangane ya urip. Sensitif, kreatif, produktif. Takwa, cerdas, terampil. Ahli zikir, pinter mikir, gelem malir, gelem dangir, gelem nyopir, duwe musuh wani melintir. Makasih. Ilmu agami menata hati sehingga nanti bisa bekerja pakai hati, namanya kerja ikhlas. Ilmu profesi mencerdaskan otak, bisa bekerja pakai otak, namanya kerja cerdas. Nah, ilmu kreasi ini dandani awak, nanti bisa kerja pakai otot, namanya kerja cerdas. Tolong perhatikan, kerja pakai otot namanya kerja keras. Kerja pakai otak disebut kerja cerdas, kerja pakai hati namanya kerja ikhlas. Saya ulang ya, kalau kerjanya pakai otot berarti kerja keras. Kalau kerjanya pakai otak namanya kerja cerdas. Kalau kerja pakai hati namanya kerja ikhlas. Siapa yang kerja hanya pakai otot, kerja keras, rezekinya hanya pas. Tapi kalau ditambah kerja pakai otak namanya kerja cerdas, rezekinya akan lebih luas. Apalagi dilengkapi dengan kerja pakai hati namanya kerja ikhlas, rezekinya tak terbatas. Ceramah sing larang ini modelnya gini. Nah, konkretnya begini. Lah nek trimo ndeledek diguyu akeh tunggale pengen viral. Ngapunten nggih, tapi tidak ada ilmunya, tidak ada hikmahnya. Gawe apa? Gak ngaji ku jenenge. Konkretnya begini. Kerja itu kalau hanya pakai otot namanya kerja keras, dapatnya rezeki hanya pas. Ya contohnya maaf binatang, sapi, jaran, kebo, itu kerjanya pakai otot disebut kerja
La haula wala quwata illa billah, gak nyaut tok. Sapi, jaran, kebo itu kerjanya pakai otot, disebut kerja keras. Rezekine yo mek pas. Sapi dikerakal nang sawah, kerja keras pakai otot tok. Sedina oleh duit ya sakmono iku pas. Jaran dikongkon nyeret dokar, kerja pakai otot, kerja keras. Rezekine yo pas sakmono iku. Lah manusia uang kok hanya mengandalkan kerja pakai otot, kerja keras saja, oleh rezeki yang mek pas. Contohnya bojomu mangkel ya wis, padahal diberi modal otak tapi nggak digunakan, diberi modal hati tapi nggak digunakan, yang digunakan kerja cuma otot saja, maka disebut kerja keras. Dapatnya rezeki ya hanya pas. Coba kalau mau kerja profesi, kerja pakai otak, kerja cerdas, rezekinya lebih luas. Contoh dokter. Dokter itu profesi, kerja cerdas. Halo? Rezekinya lebih luas. Padahal kerjaannya dokter ya tukang cubles ya. Tapi dia kerja cerdas, maka rezekinya lebih luas. Bandingkan dengan sama-sama tukang cubles yang kerja pakai otot, kerja keras. Apa? Tukang ngebor sumur. Suntik gawedi. Gawanane wabot melet-melet menteng-menteng mobat mabit, moncat mancet. Lek panas yo keringet derodosan ndak karuan. Ning sawah yo campur lemah, sing dicubles watos. Nyubles balak-balik bras-brus gak nyumber-nyumber. Sedina pas paling 100.000. Lah nek sing cerdas dokter, suntike cilik, gawanane enteng, nggone resik, bersih, adem, ambune wangi, sing dicubles empuk. Albokongu. Sekali tok, cus, sak ngomongnya dibayar. 500.000 dibayar. 700.000 dibayar. Dalam sejarah belum pernah terjadi ono dokter dinyang. Pinten Pak dokter? 700.000 Bu, mboten angsal kirang Pak. 300 mawon nggih. Enggak ada. Padahal wong wedok wis terkenal ngenyangan. Tapi lek nang dokter gak kira wani ngenyang. Wong wedok lak ndremimil to. Lek gak ndremimil ya gak wong wedok. Makanya salah satu syarat dadi wong wedok kudu cerewet. Wong wedok gak cerewet itu gak pantes. Kenapa wong wedok kok luwih cerewet? Soalnya wong wedok luwih teliti timbangane wong lanang. Betul Bu? Wong teliti ki mesti cerewet. Tak baleni. Kenapa wong wedok kok luwih cerewet timbang wong lanang? Soalnya wong wedok luwih teliti. Kenapa wong wedok kok luwih teliti? Soalnya jelimet. Kenapa kok jelimet? Soalnya cekelane barang cilik-cilik. Mulai kanak-kanak, arek wedok itu dolenane barang cilik-cilik. Pasir, karet, terus benang dilebokne no bolongane jarum. Nah arek lanang kan dolanane gede-gede, bal, kayu, mobil-mobilan. Wong wedok itu dolanane cilik-cilik, sampai wis tuwa, petan. Ya petane goleki tumo to goleki kebo. Mangkane yang ngono. Teliti. Sehingga lek tepak nang pasar, tuku-tuku sing sering keblondrok. Wong wedok napa wong lanang? Wong lanang sering keblondrok tuku barang kelarangan, nek wong wedok gak. Sing lek tuku wong lanang ini iki pira, Pak? Nek aku sing tuku ya gak sakmono ancen sampean gak iso ngenyang. Nek wong wedok masyaallah ngenyangi nek gurung dilokno lambe sampai peritil yo gak mari. Masa tuku jeruk 1/2 kilo lho dipenyeti siji-siji sampai gepeng kabeh jeruke. Bareng wis mari dipenyeti nganti gepeng takon. Ngene iki pira, Bu? Jeruke, Bu. 20.000, Mbak. Ya larange. Wong jeruk sak opil-opil 20.000. Bakule mangkel to. Mbak rupamu ayu, opilmu sak jeruk-jeruk. Tapi lek nang dokter tetep gak wani ngenyang. Maka kalau kerja profesi, kerja pakai otak, kerja cerdas, rezekinya lebih. Loh gak nyaut, rezekinya lebih. Apalagi ditambah kerja pakai hati, namanya kerja ikhlas. Allah berjanji diberi rezeki yang tak terbatas. Contoh kiai. Loh, zaman tahu tuh mon kiai kerja otot. Tumon, kiai nyuluh kodok, golek bekicot, golek tekek. Ono kiai ngernet bareng ngono. Hah? Ono kiai ngernet. Surabaya, kasang, Surabaya kasang. Ndak ono. Tapi rezekinya tak terbatas. Tonton, omahe rata-rata ya apik, kendaraan ya apik, mangan ya enak, masih dikai wong. Anjene yo kok bojo yo ayu. Kadang sampai telu.
Kiai ku bojone ayu. Bonuse Gusti Allah. Lho iya. Nek kiai temen lho ya, kiai temen. Yen maksud, lho ono tak kiai gak temen. Akeh saiki. Gayae kaya kiai tapi asline duduk sing banter to, macake kaya kiai tapi sejatine duduk kiai. Penampilane kaya kiai tapi ilmune akhlake duduk kiai. Hati-hati ya, Mbak. Nek kiai temen ya tau mondok. Suwe nang pondok, tirakat riyadhah, yo ngaji, yo iso nahwu sorob. Usul fikih, mustalah hadis, mantek balaghah, yo ngerti ngaji ngono iku. Suwe sing diwaca yo mulai Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Bari, Fathul Wahhab. Duwe guru, duwe kiai terus. Lah nek duduk kiai niku sing diwaca duduk Fathul Wahhab, tapi Fathul WhatsApp. Fathul WhatsApp, Raudatul Facebook, Kifayatul Instagram, Hidayatul Twitter. Dia punya guru besar namanya Syekh Google radhiyallahu anhu. Ya Allah. Nggih, ngoten niku kita ngasih semangat, ngasih support. Dan gini anak-anak Bapak kersane semangat ngajine, kersane semangat belajare. Jadi punya ilmu agami, punya ilmu profesi, punya ilmu kreasi. Jadi generasi yang ulul albab. Jadi nanti yang putra juga begitu. Bisa alim, bisa abid, bisa arif. Jadi yo alim, yo ahli ibadah, yo punya apa ya, sifat rasikhah. Punya daya ketajaman batin yang luar biasa. Diharapkan kan begitu. Insya Allah niki kalau aturakan di lain waktu. Keranten nggih, ngapunten sangat, ngapunten banget. Kalau besok pagi sudah harus ada jadwal lagi. Jadi aku tahu berat banget buat kamu pisah sama aku. Sama sih sebenarnya. Tapi gimana lagi? Pun, kula nyuwun agungipun pangapunten, sedaya salah, sedaya khilaf, sedaya lepat, estu. Kula nyuwun agungipun pangapunten. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ceramah saya masih dianggap kurang panjang, silahkan mengundang lagi. Muga-muga manfaah, maslahah, barokah fiddin wa dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah. Bijahin nabiyir rahmah wa syafi'il ummah. Wa binati du'a al qabul wa ijabatis sul husulil amali wal ma'mul. Bijai Sayyidina Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ala man nawaina wa ala man nawabi salafun salihun najarakumullah. Wa binati sihah wal afiyah was salamah. Al-Fatihah.